Vogliamo fare i nomi che sto registrando. Facciamo i nomi. Facciamo i nomi. Chi è? Chi è? Chi è, chi è che s'approfitta? Chi è che s'approfitta? Perché? Perché?